akontese iha loron balu ba kotuk bele para ona i kontinua promove pás no estabilidade iha ita-nia rai. Mas hafoin de atividade la'o, situasaun ilegal, joven sira komesa ida malu, Ida-ne'e maka hanoin ne'e, ami-nia hanoin katak ne'e presiza halo intervensaun imediata ruma, mai husi líder arte marsiais hotu-hotu, ita-nia autoridade seguransa, bele servisu hamutuk ho di'ak liu, hodi halo aprosimasaun ba grupu sira-ne'e, para kontinua kalma, labele ataka malu, tanba kuandu ataka malu, ita halo perturbasaun ba atividade públiku, ita-nia maluk sira ne'ebé ke dadeer hakarak ba merkadu, oan sira ne'ebé atu ba eskola, sei bele tama situasaun ne'ebé ke pániku, i la ajuda ba kona-ba ita-nia movimentu públiku. Entaun, husu tebes ba ita-nia líder arte marsiais no ita-nia autoridade sira bele koopera ba malu, hodi halo aprosimasaun, tuur hamutuk ko'alia, promove diálogu, hodi haree sasán sira-ne'e tuir dalan ne'ebé ke loos, para ba futuru labele akontese tan. Ita konsidera katak líder arte marsiais sira falla kontrola? Não é, ne'e di'ak, mas ha'u hanoin sira iha knaar ida, líder arte marsiais sira iha knaar ida, la'ós treinu de'it, atu oinsá mak sira pratika kona-ba arte marsiais, mas sira mós iha knaar ida halo edukasaun. Promove sira para atu hatudu prátika di'ak. Ha'u hanoin sira tenke tuur duni halo aprosimasaun ba nia grupu sira, maibé mós tenke ba ho grupu arte marsiais hotu-hotu. Bele tuur hamutuk, ko'alia ba malu hanesan timoroan, para ita bele evita movimentu sira hanesan ne'e labele kontinua tan iha ita-nia rai.